Bebeklerin öksürüğü neye bağlıysa ona göre tedavi yapılır. Eğer geçici bir öksürükse, örneğin bir soğuk algınlığı, hafif bir viral enfeksiyon üst hava yollarını etkiliyorsa, o zaman belki salgıları azaltacak bir şurup verilebilir. Ama öksürük şurubu verilmez. Öksürük şurubunun bebeklerde zararlı sonuçları olabileceği için hiç önermemekteyiz. Bitki çayları verilebilir. C vitamininden zengin beslenip mikroplara karşı direnci arttırılmaya çalışılır. Eğer öksürük bir kronik hastalık, yani müzminleşmiş bir hastalık, ara sıra tekrar eden bir hastalığa bağlıysa o hastalığın ne olduğu aydınlatılmaya çalışılır. Çoğu zaman bu alerjidir. Ailede alerji var ise, kardeşlerde, kuzenlerde alerji varsa bu öksürüğün alerji nedenli olma ihtimali vardır. Alerji tedavisi ve nefes borularındaki aşırı duyarlılığı ortadan kaldıracak tedavi yapılmadıkça öksürüğün düzelmesi mümkün olmayacaktır. Onun için geçici ilaçları bu tip hastalarda önermemekteyiz. Ayrıca bazı çocuklara acile gittiklerinde buhar şeklinde nefes açıcılar ve kortizonlu ilaçların uygulandığını görmekteyiz. Bunlar ancak alerjik bronşiti olup, astımı olup, atak geçiren çocuklarda kullandığımız tedavilerdir. Asla bir viral enfeksiyon tedavisi değildir. Çocuğunuza bu tedaviler uygulanıyorsa hekiminizden çocuğun teşhisini doğru olarak öğrenmeniz gerekir. Çoğu hastamızda bu ilaçlar verildi, hafif bir gribi vardı, rahatlasın diye verildi sözlerini duymaktayız. Asla doğru değildir. Hiçbir hastaya nefes yolundan rahatlamak üzere kortizon ve nefes açıcı ilaç yapılmaz. Bebeklere böyle bir uygulama yoktur. Yapılıyorsa bebeğinizin tanısı alerjik bronşittir. Bunun da açıkça yüzünüze söylenmesini istemek sizin hakkınızdır. Onun dışında bebeğin öksürükleri yine başka hastalıklar nedeniyle oluyor olabilir. Bu hastalıklar kistik fibrozis, bizim primer silyer diskinizi dediğimiz nefes borularının küçük tüycüklerinin hareket etmemesinden meydana gelen ve doğuştan kalıtımla geçmiş hastalıklardır. Ve bu hastalıkların da çocuk göğüs hastalığı uzmanları tarafından teşhis edilmesi gereklidir.